Ambil aja dah. Tuh, gini kan bahaya katanya. Ambil. Ini nih. Talangin ya Pak RT ya. Nih, pare nih, bak kesehatan buat ini, Mak. Kasih, Mak. Kasih, Mak. Boleh, Pak. Ambil aja. Lah RT saya biar putus orang, Mak. Iya. Loyarnya kayak apa, Mak? Nggak sangka ya. Iya. Kayaknya kalau datang kemari kasih teh, kopi kayak orangnya loyar. Nih, ambil aja. Lagi. Makasih Pak RT. Ambil, jangan takut. Ada RT saya, ambil. Itu ada Nih. Pak RT. Nih. Kalau segitu nggak kebagian merah. Lah kan kuburan yang ono kan masih ada tempat masih. Yang sebelahnya ada belum dibuat siapa-siapa. Jangan dikasih orang-orang dulu Le, buat ada tempat ada. Tempat buat siapa? Ya nanti buat emak, paling buat siapa lagi? Emak sama Kuro berdua sono. Masa mau keluarin? Udah jangan nangis soal umur, mah kita serahin aja sama yang punya. Begitu kalau emang pada waktunya mati ya mati, gitu aja. Enggak, saya janjinya kalau Bu ini Bu Lela yang mati. Tapi udah mati. Belum. Ya bener, ini duluan mati daripada ono makanya. Sering banyak terjadi begitu. Bagaimana? Banyak terjadi, umpamanya yang kita duga mati 3 hari lagi mati, seger. Yang lagi gagah Mati. Mati. Bisa begitu ya? Bisa, dia orang nggak kedenger ya. Pokoknya serahin aja, tenang-tenang aja. Mending makan obat yang banyak, yang benar-benar resep dokter. Jangan sembarang obat ya. Yang saya pikirin duit ini saya belum juga dapat, ini belum juga mati. Duit apaan? Dapat duit dari Ibu Lela, Encing Lela. Oh, yang kata tanahnya mau dijual. Iya. Jadi ngarep-ngarep ono. Asal dia mati kita dapat duit. Nanti mati kagak ketiban rumah bisa di situ. Jangan. Utang itu udah banyak banget. Kalau perlu kita doain biar dia panjang umur. Soal harta mah jangan direbut-rebutin dari begitu. Nggak halal. Ya, Nggak halal. jangan. Ini contohnya nih, mati kagak akhirnya pindahnya kemari penyakitnya. Iya makanya. Ya Lela udah. katanya menjual tanah kapan? Ini lagi ngomong sama Angsip. Bulan tentu tanah dia, kalau tanah garapan, tanah pemerintah lagi. Kagak bakal, jangan. Cek dulu suratnya biar benar, baru jual, ya. Oh gitu? Heeh. Iya Pak, makasih banyak Pak. Ya. Makasih Pak RT. Sehari 2 hari ini makan-makan dah yang enak-enak. Heeh. Dah. Besono ini mah belum tentu bisa makan, Ban. Emang apa saya? Lu nyumpahin mulu orang mati sih. Ya kalau kita sakit kita mati kali, enak girang kali, resep kali. Ya, iya kapan ada umpamanya buat hitung-hitungan dari RT doang ngapain? Pete habis, Ro. Habis diborong. Ini Belum bayar ini. Belum, Pak RT, talangin dah. Cuma 2.000. RT habis dapat duit. Tapi Talangin, RT. proyek Talangin, RT tuh. lagi sama dia dah. Lu talangin dulu gitu. Talangin udah buat ke induk nanti gimana dah? Ke belanja gitu. Teh, talangin tuh kesian nenek-nenek tuh. Utangnya Belum bayar, udah hampir 50.000 ini. Ngapa? Dari tadi gua ngomong kagak denger. Ini nenek-nenek belum ada duitnya. Talangin tuh sayuran tuh bayar. Ambil-ambil aja dah. Tuh, gini kan bayar kayaknya. Ambil. Ini nih. Talangin ya Pak RT ya. Nih, pare nih, bak kesehatan buat ini, Mak. Kasih, Mak. Kasih, Mak. Boleh Pak. Ambil aja. Lah RT saya biar putus orang, Mak. Iya. Loyarnya kayak apa, Mak? Nggak sangka ya. Iya. Kayaknya kalau datang kemari kasih teh, kopi kayak orangnya loyar. Nih, ambil aja. Lagi. Makasih Pak RT. Ambil, jangan takut. Ada RT saya, ambil. Itu ada Nih. Pak RT. Nih, kalau segitu nggak kebagian rame-rame. Kalau sini kan banyak. Emang sekarang saya ngolahnya kudu enak-enak lah, ada Cing Lela. Saya bukan ngomong sombong, biar budek RT-nya kupingnya, tapi ininya, wah. Nih. Hatinya baik ya. Wah, bawa. Alhamdulillah. Nih, doh. Udah. 10.000. Bilangin jangan takut sama si RT, ada yang bayar gitu. Bilang, dah, sana. Sama RT. Iya, udah biasa saya. Aduh. RT makasih Pak RT. Ya. Ah, lu minta duitnya sama RT ya. Pak RT. Loyar juga ya. Loyar nggak salah. Pak RT. Apa aja tuh? Hah? Ya. Ini lo nih. Ah, itu 500 Pak RT. Jadi 10.500. 500. Iya. Ini 300, kurang 200 ini. Kurang 200 nih. Ntar lu di kelurahan gue. Ini? Ibu Ini Nori bayar kerupuk. bayar kerupuk doang. Nori ngapa? Ya ampun. Katanya mau ditalangin. Bahaya, bisa itu urusan dia. Aduh, gua mampus ini nggak bisa belanja lagi hati Wah, bisa. nggak ada urusan. Ah, gua jangan dulu, Ro. Wati! Ada hati-hati, Mat. Ini udah hati-hati nih. Ngomong aja. Ntar gua, Ini kalau orang sakit. ntar gua Lama amat. ntar gua jatuh nih, Mat. Mat. Tahan, Mak. Nyebut mah nyebut. Ngomong aja lu berisik aja lu. Ngomong orang nyebut mah nyebut. Lu capek apa gimana sih? Amat amat sih lu jalannya. Ini kan kakinya sakit juga. Ngomelin aja nih nenek-nenek. Habis kalau nggak diomelin lu nggak dicerewetin lu. Jalan lu mungkin pelan. Gua deh begini. Nek, Mama capek nih. Nek, Mama capek. Ya duit dari mana, Mat? Gak punya duit, nenek jangan jajan, Mat. Udah jajan. Nih gue mau tanya. Nih ntar makan sama apa nih? Kadal. Kok sama kadal? Udah habis, duit udah nggak ada, udah utang semua. Si Uguro udah ngutangin lagi. Ye. Semua udah habis. Kalau nggak ada apa-apa ntar anak lu gue elek, gue telan lu. Enak aja. Raksasa lu ya. Telan emang lu ganda dua. Iya dong, habis kalau perut gue lapar, buah-buahan apa? Udah sedia belum bakal gue? Aduh, hebat juga lagi pada pelesiran. Nah, ini RT ya. RT. Ini menori. Nih, kok jadi begini? Ini tukar tempat atau bagaimana sih? Sakit, mak nih, kera kesel. Mikirin terus-terusan mau dapat duit 5 miliar gak dapet-dapet, penghabisnya sakit. Tuh lihat dia. Ini siapa? Coba kacamata dibuka. Tuh, sehat kan? Dia mah sehat, Tuh, masa lihat. yang begini? Sehat. Lah, dulunya dikabarin 2 minggu lagi mati. Nih, Kok jadi sehat begini? kita tunggu-tungguin dia yang mati, penghabisan kita yang pada mati begini sakit emak nih. Pak Angsip, tolong bawa ke dokter saya dong Pak Angsip. Hah? Bawa ke dokter saya. Saya nggak ada waktu. Ada waktu. Pak RT, Hebat juga nih urusan. orang bagaimana sih? Ayo kucemur pada. Ngiler no, ngiler no, ngiler no. Ini udah lama begininya. Ya begitu deh, selama nenek-nenek sini aja Ini nih. jadi sehat begini. Waduh. Sehat ya? Kali mah Pak Angsip. Hah? Yang diurusin nggak mati kali saya duluan mati kali begini. Bisa begitu. Jangan, Mak. Udah lama sakitnya. Udah lama. Apaan? Sakitnya ini Manori udah lama. Ya belum makan. Lah, masa nawarin makan. Lu sih, Oh, jadi budeknya pindah kemari nih. ini namanya ya enggak Allah punya kuasa. Ya enggak? Yang tadinya diduga mati, Hidup. Soalnya hidup, diduga mati. Ya kan gua kata hidup. Nih, yang sehat begini makanya manusia mah di dunia jangan terlalu banyak lagu. Jangan banget ensok nih begini. kok ngomelin sih? Oh, akhirnya iya bukan ini. Coba Pak RT tanya, Pak RT tanya. Ini mengapa mulanya ini? Aku jadi begini nih Pak RT. Hah? Jadi begini. Mulanya ngapa? Jadi begini. Ini bisa begini apa gimana emang? Ini kena darah tinggi, kena kesel, nahan kesel sama nenek-nenek ini. Barang-barang udah dijualin habis semua, Habis. mati juga belum. Nah, akhirnya dia di darah tinggi. Jadi itu apa, timbul darah tinggi, akhirnya jadi begini nih. Pantes kelihatannya dia begini-begini. Coba tanya lagi, tanya lagi, tanya lagi, tanya lagi, tanya lagi, tanya lagi. Eh, ini bisanya begini? Sakit. Hah? Sakit. Piknik. Bersihan. Orang sakit diseksa. Dia habis piknik, jatuh. Ini bukan mati sakit nih, mati lawan ngomong lu di bandar dia nih. Sakit saya. Berobat. Berobat mau berobat. Mau. Berobat. Mau. Susah sih orang kalau nggak mau berobat mah. Mau. Mau! Itu jelas itu. Aduh, Mat, Mat. Udah deh, bawa Mat bawa pulang. Malu nih buati, obatin di rumah ya. Aduh. Iya, emang diobatin. Heran apa ini jadi sehat bener nih. Ini stres nih, gara-gara stres. Ayo, Mak. Pulang. Ya, kalau keceretan juga dah. Ayo, angkat, Mat. Mat, terima kasih. Aduh, jatuh gue nih. Jatuh nih, Mat. Dikatakan bakalnya namanya 2 minggu lagi mati. Hidup. Hah? Hidup. Ini dikatakan 2 minggu lagi mati. Ya jadi hidup. Oh no, dia kan mengatakan kan 2 minggu lagi mati. Lu aja yang nerusin dah hidupnya. Gua jadi kayak diseksa. Hidup. Lah iya hidup. Yang sehat, benar itu yang lagunya banyak banget. Nori. Nori. Iya, Nori. Apa gua kata Nori? Jadi begitu. Ya enggak? Ngomong aja jadi kolok begitu ya. Begitu jadinya ngomongnya. Olahraga kurang. Makanya ada pepatah mengatakan begini, tiada hari tanpa olahraga. Ya, Bah. Sama ibadah juga dia ada malas.